this e basa na ho we say no e dibu ye e basa e san mint na ewom nti no e ma wase ye hwam oba bi wo ho a be ma bi se odna no krampa okwa ne ho krampa na wontimi me so obabu won se wie na wo kunu anasa wo ho kani betimi ne wada ada ye wa bla ni je wo mu dia now the secure na esiesie won san se e san ma extra comfort e san se mint na ewom to be wie na wase no keka wa bia nyale wa bi wo krampa wo yizi e secure sanitary pad no na e yi sa how many infections I would no ebebo mo abo ho ban so e de afiri ho call all leading supermarkets and as corner shops ahodo malls ahodo online shops nyinada secure sanitary pad ubenya bi atoye wo long no wo and extra long no so wo e wo wa enti etimi so be bia na taba na wo wa enti etimi so be bia obi a ya two days so dey po awo so for secure ebetu na se bra ebetu ase de amount na eno achi ye catch us Mama Excellence Cosmetics eno yekuma so Mama Excellence Cosmetics ai wodi wani echrem wo ho a won sabeka bi ato na edum PZ kwada so estate so taxi station wo old Asempa pharmacy lane ho no won sabeka bi for ni se kwajibi ne tuton kwajibi ne yini makoton wankasa ubenya sika de ahwe ho ene wabusua eye 0243 862158 0243 862158 anase yenkan fofama osanyalwa hodo dia esanse to da bia ya na mema no prostrate na yemajapade ahuso ba ko ye nyankopon eboye ede to mudwonso twa na se eboa ema mo nkwamo no ebiba mu yie eboa ema reproduction so bibia gina na kwem na to da bi na wonhunu bi bam anase bia wo ha bi bam a ena ya na ye ka se prostrate no enlargement abem etime ho no etimi sisi udwonso ya sa ha no na wo face dia ye catch us end point homeopathy clinic ko ne ko end that prostrate enlargement ni na premature ejaculation ya de mechire obu owa won ho sorry ya hey ene e friend nkokodo no nkokodo ye mpe eisabi enkokodie bia wo ya bra bom ntemesro enkoya pio e wose wutimi gina wo na so che low libido eti se funu mu low libido so ye tu ase e wo ho sanso na wo sa ne munyalwa wo kidney no na making afe wo nurse no wuntini mu hawa hodo afe wo blabo no hawa hodo nyina da end point homeopathy clinic yes ye be end one time at the amount na share signboard Spinters Road Accra say no and now be hu ye sanso na kumase ye wo kronom abohia kronom abohia wo free kumase mazi kwan no so kotachi my kwan no so no pacho ehwo ena ye wo won sabe kan ye frey 0244 867068 0244 86 7068 and now phase 0274 23 43 21 0274 23 43 21 okay into wofra bibia bekoye di amount na wonom na eso yasene Amalesta Company Limited ya to brush ya to face no wonom so aboye chi no sebe paisa so chirema enum carbon be firi ho obekasa in confidence and also with confidence and now say we be kiss with confidence and na we here yes for one toothpaste any toothbrush ni bi now the diguma 0501 619-588 na Hajia special local food Hajia ma fast na nkwa Hajia ma fast na nkwa ye fast so a ye be Hajia nti se Hajia aduane ma ya aduane bia wudi ni yakonchene ese wuta aduane bia to ane because se wan ni Hajia aduane a dia bidi no e de yare na ebrewo e de wo haw na ebrewo enti wudi Hajia de na wadi nkwa ende wadi nkwa na obesa hyehye ebesa tunyalo wase wabo wede nsoma wate ase ama ho ayefe se wo fon wa yade o nokre eza do so nguma na kan wo se mu didi na tumunyalo wase ofon wa yowo wa hwe be ka se wanya yade enso na wo nyare enti di Hajia special local food na ensa wo yade fufu na wo pe with ablobun kwan with light soup with groundnut soup and asenkate kwan papa bi na ne nkwan no nso nya be fun kwan ne bi ye hwe ne fun so anse ayo no we dey local food ba Patrick ndi wie bo hu se wate oboni tin ko say yes
ene de nyame ni pedi dia ma na ho unya didi wie ya na immune system na cha say ya no malamfo aduane no na nanom ho no nanom aduane obi aduane obi se onidi abonten na nso odidi o haje aho sai say ye fie aduane papa eno ti ya me ya kasa nwa me ye cho na kira kwan hacho atomic road wo ben transition ne pa anasa wo de anopa kain 8 a.m. na wa shase go do breakfast pacho wo aduane nso so a na so obedi breakfast na pacho awia no ya order ana so mpese de bia na ya mema no aduane ma nko kitchen to da bia na wa wode oyira pie mo kwa hadia ho enkodidi na nanom obodwa hadia nchen e na okwaje waduane e different no ti no sa wo ya ye fra bedin to dwumedie bia wudie no e hadia special local foods. Friend says here 0246 35 99 21 0246 35 99 21 and now 0535 48 43 92 0535 48 43 92 haja no na ebia na oyire nkwa ti sedudo emfa ho nya no fa haja ayonko na eto betwa yo so one percent bia obenu aduane nso akwadura kan na say bia due to your busy schedules na wokọ ho a obenu aduane ma na da kosho fridge for the week apam ene yaba ampa yenua bia ba ha se no nurudin na bas dodowa no odi free ba ye so odi asem nam na Mọ́borọ̀ Asem obi sa say e de ba de e na mo ye nkyeremu kakra na yentu aso me da se mo Mọ́borọ̀ Asem e yo obi asem sure eno ene te se mframa e fa obi a ho na mebuso obi wo so ndie Mọ́borọ̀ Asem no ebi ni ne ho na mbusa asa Mọ́borọ̀ Asem ye den se de wo hawo na mse nya de wo hawo nko na momu nkura abrabo no se de e hya ase ene babia wapemaduru de wafam suehunu wahunu ya opese obi nso emfa so na fidie bia otom no wankwa nkotom Mọ́borọ̀ Asem okay odihye bia firi mu a na nka wani nna na mmoa bi wo ho anka betime de aboa nanso wanfa amoa na enne woni wo nkyɛn wunyaye anka wo ho anka na ye dodo e wo kasem Mọ́borọ̀ Asem o ka ho pa bia na abrabo no de maku ahye wani abu wani chie abo apepa akyerew na de di wafamu no edi se afoforo nso tibi ne wafam no obiti a wote ne suo Mọ́borọ̀ Asem sure sada nso na ne wawo nyina no yenkunimudie eno nso ye Mọ́borọ̀ Asem wato nubone mu ntentan pa uyi hu enyi wonne ka kyerefo waso red light Mọ́borọ̀ Asem one red wa bla wa so red light am wa so red light Mọ́borọ̀ Asem wakotwe mpena bone ekun de wo kọ da bonpon achi Mọ́borọ̀ Asem freezing ye friend san no Mọ́borọ̀ Asem abrante na no frame o so ohine yire me frame na madam wase de o kumase na the girlfriend o say de bibia e kama so na tiko looking heart na tiko so wati sompa atie mu akasapa eti de ha wo bia Mọ́borọ̀ Asem okay wa wo to na wa no ama de obedi kura asa ye de ama wo boafo ni ho wa ye dai wa wo to na wa no eno ne sen untimi nkan wo okay o ma no o doso gusu no anya asam ketwa untimi nkan wo na so nya obi na wo ma wo wa na awo yi Mọ́borọ̀ Asem bia kwan na ye se wofa na wopono bie ma no na wo nhunu ye tie Mọ́borọ̀ Asem na obi asem na we na de tetete sa ne afoforo e ka ho no wopese oba pakese esu a se wamfa kwan no so na uhuri fa akira eno ye para okromfo
enti frɛ 0509 0509 438 438 463 0509 0509 438 463 eno achi ya san bie ya pono se Christ cross okay ya ji obia alright se wo beso asene ana se wo moa bi ede boa wo no me ba pai so no ye mane nyina nso akwa aba eya Mọ́borọ̀ Asem obi asem yenkwotew yenua bema Nurudeen Abbas na eto de bia ade no kra hwan nenka se ye yanka hwan enebeka wono ma aka ne hye adwuma negligence of some doctors of some nurses of some employees ya ni titu wodo ani kiremu ewo ye health facilities na o kabrofo ya na ye nibu a ye bu niema bi so enti ewo a doctors anase aduyefo bi afa nurse fo bi afa midwife fo bi afa enwuma ye fo bi afa ne titru ewo ye mpomudin enwuma bi a ya ahodo ni tino ya na akwakọ ye haw e de ama ye ntimamufo yetimi ye surgery wie na afei akwakọ ye se ade na ne ye pese ye ye operation na hotoba no na surgery man ahotoba no ya san akọka chire kura eba ne say na me wogidie wo doctors mu say me de me ba akoma doctor say ye surgery mami ana say me ba no how say Jesus was suggest am say Jesus surgery e de betimi abo akora na ma na sine dadem na akoye wie ya na asem aba ho say afa kora mpo de akwada no kora ma me nko me nji asem ne nka no redeem pacha me mu akwaba ye na mommy pacha ho na mo te sen pacha yo mommy eda nyankopon ase wudi ankasa nyina de sen ye wo hen na wabusua no sen na na sitie ansa na ya bewrem wa yo Nurudeen Abbas Ministry Oti region okay na meti dodo wanso okay yeah I saw how kitwa binama anase how na di me abedro moncha afa ketwa yeah how kese ejimedi aja kitwa o how na di me abedro aha me twene na anko ni ye enya sa anko ye ade bia ye kese wo nyame ani su bia na enipa ani su bia nyame ani su ya na ketwa ntie bia nkronkron na abehye wanu ma wakasa yo Antonia it is well na mami misaw ene wadwane aba beto Mọ́borọ̀ Asem wo se wo bi apese ye boa ema wo kan wasem etiefo etiew afi ahwefo show Facebook live na YouTube online so omo nyina ye crowd otiew ma ye nso ye wa ase no ye mo akonya ne fa wasem no eto bedwasere dai yo pacho meda wase ne watiefo nyina ase last year mono na me ba no Oheneyere akwala no Oheneyere no wanante anka me pese me mfa no nko school okay ba o how na ye wo ho no ntino ai ma me suro se bia me ni ko school na bia na na mfimfo akoye den akomia na e de o how foforo e de abreme hani enkwi enkwi oyo oba na bemma mbachani wanya mfie sen na sabre no 1.5 year oh okay yeah ente me pese me mfa no ko school na me ne ma me decide say end sad year yenko ye mano na when free na yent me mfa no ko school no ente me ma me nyina bobo ho na adwene kwasi ye say ne ma me kire me say ne sister nso aye ne de Okoforidua Central Hospital ti ho no aye kama ente sankebe ya yemfa abofra ne ye de enko honom ye de abofra no ekoye no mo kire se gisi ye fa process mo ansa na de ni so a o ma ye de o ma ye surgery na ma ye ente me pes kama o ma me no e ma o ma me ni de abofra ne ye de e de koye ana omo data omo de beba na omo ye surgery no amaye enti date no so ye no ana ye sakoye ye kodru ye no ensam bebre first thing kra me hu ye ma me ye mo hye me e fa akwala no hu sada no na nyame kasa kire me ba adina nyame anya kasa e be happy ana say ye say be bad because na adina anya ba me mo even kra drip na say pani omo de be ma akwala ne nsakra keke say omo de be ma no na omo hu ne veins a omo de ade ne be sisu no omo de koma me fa na say asuafo no enya doctors na nkasa omo de ma
nkwala no mo de practicals akwala kitikiti o mo wo na ha o mo nya vein no ma wo ha o mo nya vein akwala ne kekemu saa na ya da na hu se o mo ye asuafo ya ne ma mi hu se o mo ye asuafo ne se o mo wo abofra na ekodrum pempenso bi no na che se makoma ntumi biom ana me ka che se ye o mo njai so o mo ntumi hu vein mfa nhye a o mo njai na me nkasa me wura na me twingi abofra ne firi o mo nsem o na peni ne bae no se aden na o se o mo befa pane na ade ahye ne vein no mo ba o mo hu kwan no mfa ye de o mo nya vein no mfa nhye ana peni so o mo mfa pane na mra oji ya na watimi aye de aye atimi ade ahye ana me ka che o mo se mo hu ade ne se mo hu ani so a mo mfra mo mpeni fo no mo ye de o mo be ye ma mo na kwala kitikiti se na mo panashini sa no boni be na waye mo ana mo se o minya abutre ti o ho no ana mo se ye nko ti e ko dru baby o mo di akwala ne be ko inside o mo ka ko no theater no me no operation na still sa de ni ye me no mommy mentumi ngina no ye me se me ndi o machi ti me ka kire madam ne se ma mpa cho mo di me ba no ko metimi ade achi ana no so o ho de obi antimi nka o mo ho biom entimi de me nko tena ase so mo ye bibia wi a o me frɛ me am so wo ana ye di abofra ne maya me no o mame esen ya chibetnae that time nyina no 1.5 no 1.5 that time nyina no 1.5 year so mo dia abofra no ko inside adi a me mfa ne say minimum operation ho asam de but nka acha bia me mfa ne say 1 hour na se bibi so ma ya wi a mo dia abofra no beba no afide tran be 2 hours 3 hours ye ntihwe afide na me ye mo hihye me ka cho ma me se ma odoyu baby adrun de ye ma ye mpa ye bon ye din o na time where I drew there, member hospital may operation that, but time na pa ho amame. BBS or demo ho. O se mami nkasa, am say do nipa de se bibi besi usu a, wo ye nipa, e wo so spirit na nkasa ye de. En kasa nche o se bibi boni e kaw. Nti na bibi kasa kire wan kasa. Bibi kasa kire me. Kire se obi a wo ho sa adan na wo tie me, obekasa mpa. Na mintumi ngina kura nkrofo na esuso me o minya abotre na am say enya me de e wo se me nko mo se me nya abutre mo mo ye omo adwuma ye wa na omo bae be me fan say 4 to 5 hours later omo bae be friend me say yeah omo be friend me say Nurindin me na me say yes omo se bra me bae madam na obeji abofra no na wa hia me say me ba no ho tisan wo se o de nya abutre me say no nya abutre me bi say wo se me ba no ho tisan wo de kire me no condition ye wo mu because ade mintimu ase because ma kwa che ana mo bia me ka hwe nkire me nti de na ekoso mo ma me hu ne ekoso na mintimi me makoma nto me yem o na o ka kire me say me nya abutre na woni me nkasa na kire say me de me gidie ni say abofra na ye de bia wa frame ko enti o na madam ne ka kire me say oh ye di abofra ne bae no ya ma nsuo anum ana na me say muka bibia kire say me ma na aduane ndi me ma nsuo na we a wo bisa me no ye betra wa ho se me kura nsuo mama nsuo mama na aduane na me se de na esie o so mo ye operation no aso mo hu oil bi na me se na oil ndred na aduane akwala ne die no na ye oil na mo ye surgery na mo hu ya na say oil na efri ahin na bae nti me mama na aduane de na asi Sompa FM no ka chem say problem ka kraba enti problem na aba no me nya abutre omu solve enti me dia me nko kakra o me den o me sa frame me na me ko try me wo wa be ade anopa no be 5 to 6 ana mo sa frame me ko no na kire say o ma yi akwala na free surgery room no ade akwa emergency room enti na chese no na ade achi that day na mo ko ho be time be ye ko me no ma me de odi kan e ko me fa say o ma me ko ti Monday ana me di achi Tuesday anopa nti me fa say o mo ye surgery Tuesday enti Tuesday na anopa no be time be no mbeji akwala no call o mo je me fa say akwala no mo je ne by 8 o'clock and o mo pie by na about 6 e ko bo 6 because sad down the whole day no obia Sokofori the hospital central hospital mo tie me obi betimi Africa say akwala na ye friend Abbas Zidane omo nim o betimi Africa si aka say mebua sad down surgery bia ankoso biom omo break bibia obia omo antimi aye surgery bia biom that day no me buy omo me say akwala no wa omo say o your friend is saying emergency room me ko hear me ba na machines na me hu bi da
that was my first time say my meeting bibisa machines omude almost oxygen ade ahihye no ho machines tare the whole body ni nyina omude tare the body ni nyina Mr. Banisan but the doctors no muntimi explain in me omuse menya abotre na sa room no onyamu ba minisika me se me koba bianka e hojo na me hwe sika nti na me dwane free a ekoko for radio so omuse ohode bono wo form ko baby akwalanda no mo say day 4.5 tia asabo frani da ho 1 week ana mo yi ni free ho ana mo de ne call another room mo onso ma niema eye mi yakra bro so ne say ye drew mo yi ni call ne de na time wo emergency ni de oh doctors no mpenifo no mo rush akwala ne saa obedu no doctors be 5-6 no mo nyina gu akwala no ho a mo ye ho adwuma but omo din yi ni free say emergency ho e de call ward no afede obi amma biem doctor no obi amfa ne nansi obiem omo be ba agise bia nopa na omo be hens omo be check omo be duru so a ohu omo kita pen ne paper na omo kire omo nka hwi one day na me bi say omo say na me condition where me face no enya treyare yem yare o enti die na ekoso mo ba kire se mo nso akola na mo nye bibia e kire se me hu se bibi papa akoso because mo ankasa mo hu akola na condition no hwe nkoso because say no wo betimi afa wonsa de akowa abofra na ni a won blinking na ni no inch krase akwada na ansa na mo de na ekọ hospital no 1.5 no wanante na otimi kan da ma enti no osua kasa bibi ohia aduane ade a even kra na dwoye da ho otimi prayer da o sorry abia nsuo no benum a no wakopagya ne cap no de abehya wonsa no wakobu nsuo na kasa na nshada mba papa no otimi action timi kama timi kanda so after say wo mo de na rati ata ho awie ekwada emergency wo yi ni free emergency no mo yi mfidie ne de free ne so na ombeda ward ti word no de na fidie bia nsi ni so raba na omudi ahye ne hwenim afa true to niem a mo fidi no yasa wontimi ni di wontimi ya hwe ma wontimi mbona ni kula wontimi mbona ni wontimi wa freeze ne nsa ne nan ne bibia wa freeze wa totally off enti so unsa kra na so di be wona ni a on yehwe ana wo so no body mu so no so wo so ti a obetimi atisa wo pe won chi ne ko wuti ne ko on ya ji mpo ana so won twe ne humpo no na wawu ana sa no won kwa home ba I don't know ne ekoso se pania bi na omo awo no na abro no so se dien yo ene de mintumi nkire enti e krakra mo afede say the one day I didn't too free ni hwenim ana me call nursing for ncha omo titi wona me se misra mo a adina you musu mama ye say one hour bia no yen feed no mo na mo feed no mame enti adina yi mo be ye na mo ye de mo feed abofra no sister mommy me kan ya obi am fe me oho na me bufu ye mabufu no oho na start ye oho na me bufu na me ka kire mo say se me ba no owu a menim se mesumbewu aka ha ba mbewu no menim nya meya ansa na mesumbewu ma ho se nia mo ye me no ayebo apaye ana mo aye me nti mo aye me awie nti mo twen se bibi nsi ansa na mo agya me kwan a mesum aye ready atwen mo se abofra no wuwie a mesum magye tum se mbewu na mewu a na mo afa se wo hwa ho fama na doctors na according to asem ya wo ken you na omu wo wa bla na akoda ne wo emergency omu di akone aba na osusu se wa adwen mu no omu be hye da se bi omu di akola ne bonesa te se de wo ken mommy oni ye na betima ama nipa hu nipa wo ye but o se na wo mu ase wo omu efum akola ne ho kra e prese nka wo no be hye na wanya wo omanya honi se no de ase na omu wo sabre no omu wo ahonkika bim ma bo france o mbe bibi afa ho ba so omu yi ni free ward we emergency di ba ward no na je so omu nyina atiada onya sure se na wo mu nim de nti na omu nim se bia baby a ene madure de wo masoso ano kakra wa ye stable nti na omu ja no sa mommy so nko mo asoso ano nkenya enu na medaso na mu a media be pie mu nche no media nya me hu ano no so nko mo asoso ano a anka isa ye nyina ye hunu no a nkenya di a media be pie ha me kama asam kire
enti anu na eye den enti enu mo no o ka sese omo behwe na ni wu a so be wu bi oho na doctor ne ba ku wonu oba bi de bia obefrɛ me bra ne kasa no osu osa akola we na mu ha mudi ne ba mi hu abofran sa wodi agroye na nda akora na yesei no wonu so o kyem na ofrɛ me ko nche na o kyem se menua onim ne memma obi anhu se me na me kan asam we kyerɛw fight omo na wan yesa akola ne beda ha wu omo la mfi wan so omo take omo hwe akola na obi anhwe ne yiye ma wo enti ne be se fight omo be ma transfer okay no dia akola na dia kokwalebu oho de obenya hwe papa omo be hwe abofra na ma akola na ya de ne ho ato no basa utiti ha me catch us abofra na be wu ha sa na omo te enti ni oye adwuma oho na doctor ni na catch us mami yi ne ma ana wasa aka kire me sent no minimum ne enti e course sa na me se dabi wo se omo professional ne omo nimu edwuma no pa doctors nkese no omo nyina coronavirus no bae no omo nyina kwa outside okay omo tutu kwan enti doctor onimo operation ye no sa hospital kese sa time no ye doctor ba ko pe okay enti no due to ono na no nsam no wo se bia na ye bre na wa bre ko wa ejuma the whole night na ma dia chance na obi be meet me ba no enti bia be ye bre ana my ba santi me dia want me kire me bebre ba ma me mbone di ma me yi ni man bat me ye dia me fight o mo be ma me transfer na me dia abrofra na ko kwalebu okay ona dede no ye koso ana mpenifo no bae no be hyiam no bizam say abrantie den na ba ana me ka me house seni senti me ba no hwe no enko yiye ana mo say na die na me pese o mo ye ma me ana mo say na me pese mo ye ma me ni say mo ma me transfer okay na me ntimi mfa me ba no nko ana mo say okay ono mo de me fa process mo e kakra no friends me be gi me bill me ko gi na me tua me bills na ma mo me tua bills no na me kokra mo biom say okay ma wie me bibia me ko obi an kan kire me say for number mra bia wo koi bia e be tracy ni ahwe akwala no how say akosi na mo de transfer bibia di sha me sase me nko na me pagya me yire me ba na me yire na me say yanko ne yakofa aka yakopie kwalebu na wo nso gi wo mu number de se bia amra mu no wo madwuma no wo gi transfer ye bibia ne ba be simpanyimfo no so nti bia bibia wo krata no se personally wo mo de wo number e ma wo ne de oho no mo no manje o mo number because na o kan nkra na sa o mo ayeme no abufo me mo okay because anije bia ni wa metime adwen yi a metime akase me kai kra kwa kire mo say because na me pentam because ankrofo bebre to me fu say me nko kwalebu na adwen nyina se me duru kwalebu dia kra na benya ho den oho na ye mani da so because na anya mo number na ewo ma adwen mo okay enti ye din sa ko duru kwalebu doctors nso je transfer letter no ehwe ya no musa say nti wo ye sure pa say operation ana ya akwala ne sa am say no say doctor Ben ana yes operation no me say me ntimi nkyere kwalebu doctor no na bisa o je report no federal letter now ai wasn't wo ye sure say operation ana ma akwala no akosa tibia imu na say no say why any sign am say me ni hobi no so okay me ebetimi aya aboa wo ni say so wo 2000 say sia no a ebetimi aboa ba so wo ni 2000 ya nam say na 2000 mom worry sa brand ye enti se nda ameti we enti efie be asem afi be mo asem na ye ke me van say last year me van say called 1.5 year no okay enti 2023 mo fam ba wie mo ba ya emo ono okacha me nam so enya hwe me die na me ye no mo se gise o mo kwatwa akwala no body nyina scan mo ko scan body no a no mo ahu atwa the problem baby problem no no mo atimi afesi wo okay enti ana me se yanko wa na ye try simple ono mo free ambulance no mo de etum se kwalebu o sa machine bi ni wo ti o mo de ye be call out ti o mo de ye kwa abonten ana mo de akwala no ko share sa machine mo ye twa scan no ye bibia di be dru kwalebu edi mamu omoji ehwe ya omodi hangi o doctor we nso ba no no so abe check ya na makoni nche na problem ne den omo so de nya abutre we ba no abe check me ko sia no madam anada
problem ne den wose nya abutre ohon so obi antimi ankyerɛ me sɛ ebia aha ana ebi oha na ba anasa aha ohon so because na opawadi ye dia eno aso be din omo na ye omo adwuma mentimi nkyɛ omo kyerɛ me oha no kra mentimi nso ano ntimi de eno ansa akobofra me dia amamo se mombua me omo so ye ni kwale budie ma me ti omo so a ma sorry nyakopon hyira omo amen because madam for me no bi o minimum omo din banda me bo omo din no erade hyira omo biom amen madam no omo ba bedru bia omo be so abafra omo so te se omo ye mo ba omo so saa enti ohonso emo lab emundro ebedu ba bi no ma na je say my emre na wo say abonti fonso ye de emrem o frɛ we a kakra bia nipa no no na odi asopoto ebi wo nso wonya be ye de adro na hye wonsa say tomra opo owo bi oni bi o e wo so wonto ye de nsa one day no mo so frɛ me tena se ka cham say Mr. Bass baby adro ni die why be ya ho so hu nyina we but oba no fa no nkofie na se eya na nso fa no mbra na yen de yen nhwe sa eko but yen ntimi nhye obo se ebe yie ana se yen yie enti na che se dia ebra okodi ni wo kwalebu ni nyina ai ma doctor ne ka se for 2000 bra na wo fa no ko share fidim no mu hu ade koro no ai edi enti na wo ye agya wo mantimi anse kyerɛ say this is the problem and so how hapa ohon nso dia mentimi nkyerɛ papa you say bia nyame because now na wo bisa wo nso obi nkyerɛ me all right say wo de oba na so wo ni pe kwa ya sabia wan kasa wo ba wo ade ko de ha yeah obi antimi ohode obi antimi ankyerɛ me say e bia aha na yo ha na aha na yo ha obi antimi ankasa ankyerɛ me okay enti ohon no mo so ka say me mfa abofra no nkofie se me dia abofra no kɔ na ne e bia 1 week and 2 weeks late me mfa no mbra no mo so en check no so mo kyerɛ me say saa ne condition te no e wo say me nkɔ me start physiotherapy na ve dia me na didie no mi kwa babi bebre because e wo babi a ombe kyerɛ saa na didie mu ombe kyerɛ na didie o ma kyerɛ saa obema nsuo o ma oho nyina o mo kyerɛ mi wie ya no mo so ma me o mo yi me se me mfa no mbra fie ye bedru fie ma skawan abofra yi na da ho no me nibi ma me ni nibi enti ye dia abofra na to us a se enti ho na obi nso direct me say okay and yet sadia papa bi nso ye herbalist wa ya de me mfa no nkododowa na me ni dodowa akwala no hawo na mama ko kadodowa okay ana me tamu wo mame no abofra no e di ko e ye kotu papa no so a ono so woni dabre obi an completed a wasi a HC bush mukura afra emodin afra wate kafra edu bre bi say ya wan kasa wo say na me ye be ma pa o me si so fefe te say nhwen na nkofo krampo ebedi me so atwentwe betse me so aba ebetwe me so enso na so to da bia na wa na otene won sama na so ebi no so na fe de na wo momu na wo sa akosresra de enti on completed building kafra no redeem be man so kafra emoya kafra wate oho no mono ana papa ne di uncompleted ne di my say yeah because na minister me ye betimi akọ Madina e bade bia tine wo se yenda ho na won hwe abofra no papa ne di dan na my me ko hwe mo asiesie dan no mom o betimi ada o be sorry no chastela no mo egu mo ho a chesa abofra no mo hwe no chastela ne de emwa nkiten kokon bia nkakape nkiten no oh okay mo demo be brain oh one day anopa me sorry at 5 o'clock me baba ya sorry me fa buta ya ablution wie ya me ya so na me hu sa di bi tare den no ho sa me sa die ne tare wote sa homa no na adi nchi ye papa ente me media me yimani na me bompa ya wie na me fa na me phone adum me fa na ma me phone light say ya owo na ye ne wona dada mo ho no ana me kuma owo no te one day da wonso ensuo kase bi to ya fie wanyina na fly din nsuo kwa ye ntumi mpie ya ka inside
because no I was say baby I didn't want a dangerous see I was me a me be ma no me na me pagya abofra na me nsimu kakra na me yi omompie me ye kakra na me yi abofra no e di pie ye ana me di abofra no kwama papa no ana me sa ba machi na me be so oba no so nsa kakra na ono so pie yes ana me ka se na brewe dey too much ye ntumi ngina we ano and yet sad ya wono ne ye oba onko na mame nche mmekwa ko hu na mame na mapa na cho onko tena na mame no mu nche kakra so ko tena ho me am ye be ma ne de me dimiti be pim na se ya me pie na se me nya bibi kakra na me di abro mo ono ne o firstborn nana mpachani o baba akopa na wanya no mpachani na wa ware enya edi mfie be sen oh yeah ware 4 years me fa 4 years ni 4 years mo ware di say ansa na mo me fa ne say yeah ware be me fa say wo ba ya nche bia na awo na nyinsen no aha na wa bakan ya wa komanda ne so yeah ntina nurse for ne doctors ne ye in house ano na ma twa asam no kra kakra ese tamwa me free hospital buy na me se me shop me walda me shop me shop nso a me main gate me ye doors we be Ghana made no China doors okay o ma be sa bibia free me shop doors in your gate in your now what's na hospital ho kakra yeah o ma be fa bibia free me shop after the nabrabo no me say ma ende ano no because say no me ba nyina no door no sa nyoma kakra na e shop no e na e mani da so say e bia yire star so ana me ko hu obi ka kire say okay wo de bo me busia me wadi we di mechi mehwe a obetimi aboa me me bedru enso no sa di no a me wo no akronfo abesisa akronfo abe na kire say de ma wie me ni bibia metimi aka kire obi say boa me biom enti me di omo ebe ma o ma me no me ka me ha o kire o ma me no ma me say nya hwe ono so bebua ono so besom ana o som obesom na chese ka wo ka se wa wie no na onwie ye Mario my boy Mario my boy ampa onwie ye wate atima enti wase ne be mu eso mu ono so me wasem na aka sa abrabo no wawie no na wonwie abusia Nuruddin Abbas ena na kosem senia eya adabia ye se nkwada eye eja no eja pade esa ye yefunumu aketua ya nyankopon ya no de mayen eno nti no eto da bi na wo ba ebe wiase na obefa ya oni amane ye be ne die sei mu a ya na eya ansa na yebema Nuruddin atoa so na busia yenhwe na yenjiwe embrace ya yewia yebekọ asem no ankasa sese baabi akwada no korampo wo no sen na ne mesite yeba sese 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho baabi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye nti abasobo ma gye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na no nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st clinic still wo me sciatica expert agofia hey brand new na adi na taro nsa hui the friend ahomeka heat patch se wo ti yawo e wo ho ba bia na wo atare so emretie wa bi na drum bra wo si eyi pain ene sister na yasi ari no na oda ho no enti we dey patch no na ewe sister J ahomeka heat patch atare wa yasi name a few minutes ene hwade hey bra ene mi so be bi pawo after construction ya na me back ne me neck pain ha me pa no na ma me papa ade kutia arthritis any body pains e yeduma se ahomeka heat patch
Hey bra, ahonka heat patch no. Aya adwuma pa. Me feel heat bi abra me detare no. Afabrite ya wa bi mo. Please na dwume kra. I told you so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, any arthritis in Quadia. You should ahonka heat patch. What the herbs and oil, it's a ginger and cinnamon and I at a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Pharma George Accra, Palace Pharmacy Accra, Buakwa Pharmacy Takrad, Knock Chemist Takrad, and Malarigo Pharmacy Tamale. The BFL 0599 802297. FDA Ajidin Kratuatum. Techimano Fui, Electroland Abeja, near the Munamuni, I'm a punning in Answabo. Wait, yeah, Thursday, yeah, 10th April 2025. Brian showroom for front a Wokumasi Techiman Quanaso. Yeni Roma, sorry, Dino, and that's a backsword Nidia Nimshe. Roberto Samsung, TCL, Media, NASCO TV, AC, fridge, gas cooker, washing machine, deep freezer, home theater, microwave, blender, kettle, rice cooker, and any more papa count winning now. Now, when in Bribi, it count for Baku 50, ebenya 15% discount. Any achedie, it's a rabbit idea. Count who now say now. Hajia special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese word na akese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de ntie fre ne local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes apro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se eya bontine aduane edi yenye ne bisa dabi Hajia suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se momfra Hajia special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Hajia special local food pese wo fra eye 02463599921 02463599921 and answer 05947972115 05947972115 for not with them Munde dinam se mena foreign call. Hello papa what do be a new se me feel London eko US na no kwade wo kura fa me bo mamania na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na kujejesi eko bosempene mu de woton adanse ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kura sere kane no a na woduru US won so manfo bo ndin saa na papa US hakura de na kujejesi company limited age ba bia wo wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada eba adanse ho niam de a obia se na kujejesi company limited na matese wo bi depo kasie bi e wo kaso a ho na wo bia koto adanse ho niam na no kura papa no kura pa a police station in Chenhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo ba ko obu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obi ase na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu oton cement iron rods banding wires and adua plywood and just said about dance so te se bibia e de hye adansi ase de ko wie depo no nyina nso eye tufo bo wudu ka mu a wo kodwa free Accra we Kaswa Depo, any pokrasi de Rukra Tunchaya, was some of Akoteman, Tantra Hill, Iron City,
amanfrom wasan bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Kɔhyiman Kumasi Sapase depo no kora da nkyɛn a ebi so magazine road head office no wabie depo kɛseɛ nso ɛwɔ dadeɛ ntam edwi so Accra road Femeswa opposite Alhaji Salia ampaba meboshen tano so Breman ɛna amanfrom number so man for the frɛ ɛyɛ 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojeje si company limited. Kuwa basimpi mono no. Mido. Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Do. Na so ni se medie. Me the Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima me nya homka. Senti na ye bokoi. Na medie me all time favorite. Yas herbal toothpaste and the brush. Aboa me ama sesei. Menum nso a enwunu anasa de ehia. Me semfimfim me biem. Na wo hwasa me se aye fita asesrecha homa. Na et brightens. Yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi. Enti na wo se efe. Na Yas total care gel toothpaste and the brush ni die. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wo numu ye sham. Oh yes. Enu kretrodo. Yas herbal, Yas whitening and the Yas total care gel toothpaste and the brush. Abusuan chamfa. Se wo peduduo 2 e won kran ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboye. Sompa 106.5 FM and now wasungu so oda so etie yen na wo share live e was Sompa 106.5 FM Accra e wo Facebook record na YouTube and so Sompa FM live and so wo share yen e wo ho yen nua be Manuridin ya wo fi dodo wa ba ye e na ye guso a ye na twetwe enkomo no ye yesi wo suro atachempa boa e ya wo fra ne ntoma na wo suro se okokese mu se okoye ne ba ne sedra e ka ne bedoso na wo dwane kai a ba bia akwakowie no na nso me hu yanka na aka chire de nyame pe no wo ye niam bia be ye fine Nuridin ma akwada ne sese ya ka se wo he sese no cause of tibia nti me order so ho ne na ba nchen ne ho nso te sen meka se enye sana meka no enye mentumi nka se eye ode ne ko ne nana ho ne maame no ba ne maame chi no ya won ne tina ye no esese ye bubu dia afini feni nti akra ne wo be 3 years yeah akola no be 3 years no o hwa ne na ho ni mu still out tim se wo nyini o ne order on dia o kwenenim but wontimi ye hwe as the sabo fra na say wontimi ye enkeka no ho sa ontimi nyina ho ontimi nyina ho tunampo ontimi ntuna oda ho sa tunampo ma ontimi ntuna udi ni tuna se obonso wa muni atofa ontimi ntuna fisio ma ya se say no many one cd metimi aka se meto fisio no so ana mo se fisio no so na betimi ama wa den wa babak okay sana mo ka chem se fisio no metimi aya ama abofra na babak ba fisio no so se meti wo no ni ebedi mpo nya ize na maka se menya skadi ya office nti se de da na oda ho sa edro menya bi ntoma no fisio no mitimi fa no nko tina mama betum se me kama sama kire mona fe de atie fonso tia na matima ya adom na abofra no nyina ye ba o Ghana dishe na omumwa sa abofra no ho beto no me ha o kese me di ba ha ne se ni omutie ye misro mo Onyankopɔ di mu se enye se bia sika se me mfanhye me botom omuntimi ya adom na omumbu abofra no mame omunya me adom because say no me tena me no wokasa no me ni option na me ni say me ni obia machina mani mu nyina me ni obia Onyankopɔ nti abofra no nso obia de ti ni omuka bia ewo mu no so omutie mi a including abanjwa mama kura waye Ghana mampeni no
me so kyerɛ no say because of ahokyerɛ nti na man timi amfa na akɔ private hospital na me de call government na government no nso no me kɔ na me kɔ yɛ surgery no nka yɛ obi mpo na ɔbɛdwane say ɔhawaba ɔde abɔfra no bɛdwane ba me fa process ni nyinaa mu etwiaka enti me srɛ no president so tia omumboa me na babia di abofra ne befa bia abofra ne ho beto no na me so me ho atɔ me abofra ne ho tɔ na me so me ho atɔ me ano no ba se o ha we da me so a me nim da me ka se me set free wa me life mo na che se o ha o kese na beda me so ti omumboa me de yankopɔ srɛ obi a otie me akwada na de mo te sen because me tie obi a surgery ya na there was specific foods bi ha ya na yeah di man o free hospital na ba no afuto be no mo de man na odi so die de so no nyina na mommy gina sika because aduane ya ye ka se me ntɔ man no ni de na aduane nka ye different ne media kra na didie no ye different no mo se to aduane be na ma no ni o mo se me mo ndi fruit bebre okay me mo ndi fruit bebre ana no pa bia no just say bia book no book ne be kire say the mint me bobo omo me dietary book me hwa so ade ahwe na didie mu okay ba me beduru ya na scan ni ho no me didie na ekoto sa aduane no nti ne me di no no na me tete di ma no onu nso no ntumi ndi wo be ma na aduane a ebetimi ateke be 1 a no da so ti ne ho a wo ma na aduane na didie slow wo be ka so wa men ba o men wo ti ne ho a bo nso aduane a wate no bo nso wadi ni nyina but so wo hwe se wo ni time dia enti enti na ma ne ma me ntumi ye adwuma no because wo gya no ma obi a okon be ku no sese wan kasa no wo ye den me ankasa na me ye welder but ye jumane ni onim bia wo ye welder bia wo tie me obaka se nya meka na ye no kre sika ani ye de welding because ko bia shop no kra na wotena wo want me an example bia si wo na obi hu nsa no a obetena wo sa abre esa wo ye adwuma ne bi disi ensisi wo na obi ehu se adwuma no nsa no ye fe okay ansa se obe oda bia na wa ma oda okay so obeton so anu wato ba se say no shop ono me obi aye me aduma ma me nenim se me mfantena ye shop okay ba me sori na me di me machine ade ato but me ni ska me di be designs no obi ama enti se bia hwibaro fo no ba ko mienu bia o mbeba na mbega da kakra no weekend no eni a akwala ne ma me no na me di ska na ade ade ama o no mo mfanto bibi endi enti ne me ni na mo ano no mo me sese no besi ne no wanko hospital wanko bisa wo mu adekode airport ya e happen to akola no ye ko afa na wa ba asam no so ye ko mra bi atwam ye ko friends dodo wa papa no so ko ye ne dia bedure no papa bi wo friends Madina ye friend Randy wo tonjo okay. Randy pharmacy okay Randy pharmacy yeah okay. Me ko ni chana me di akwala no ko kire no okay say nia me fa mu nie nti edro ben ana metimi aye den anya de ama abofra na ebeboa me no so sat bia ne sade nka wonya doctor for no no mo kasa ya no hu nie ba ya obetimi ndro ho okay obetimi ama na ebetimi afa na ba okay but say want me hu nie omo ye operation no nie cause problem no want me mfa edro bia keken ye den ma abofra no ba nie obeka ne say me nko ho na me no omo nko kasa say ko kasa na say bia omo kyerɛkyerɛ me a na me mfa abofra no mra ona mbeka kyerɛ ma me ne na me no ma me na abofra no nyina ye kɔɛ Sompa ko na me ti peni no na me ka kyerɛ say since mo ye operation no besin de o hawo no ani o bibi fufuro bi ambeka ho ana saa na ete nti ye ne dian ana makoba bi nso pharmacy wura bi say draw ho metima ye dian ade abo abofra no but minisika enti mo ye ne dian ono mo se ye nko ka se ko bisa sikasem na se ko bisa course wo se me nko bisa se die na SCE ana so kwa wo se wo sika me ko duru ya no se no se o kire me kura no na wo kire bibia mame a ni nyina be kwa kwesi ekowie sika me de kwa koto eduro no nti wo se me nka ni nyina nkire mo se no ha na badia eni ni sana papa ne kan ba me nso na
nipa na mete mu nkyɛn ne deɛ wotwerɛ saa de ne kora ma me a medical tour menya ho tumi ana menya ho sika kora medical tour sɛ duro no ade ama abɔfra no nti ɛwɔ sɛ menka nkyerɛ mo nsa no na ade na ɔhaw no yɛ deɛn ɛbaeɛ nti mo nyina monyɛ saa yɛ bi a yɛbɛtumi aboa yɛn ho a abɔfra no ho bɛtɔ no ɔno ɔmo sɛ menkɔ nti ɔmo bɛdwene ho nti ne yɛbɛsi bia no ɔmo bɛfrɛ ana yɛkɔɛ nti me deɛ mansa nkɔkora me yere na yɛ deɛn ɔmo frɛ ne second one ɔsa kɔɛ na ɔsɛ ɔmo akɔdwene ho akyerɛ ne mpanifo ɔmo sɛ ɔmo bɛboa yɛ sika na yɛde ahwɛ abɔfra no nam sɛ okay sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛboa yɛ sika na yɛde ahwɛ abɔfra no deɛ a ɛnde yɛda nyame ase yɛnyɛ sika yɛbɛtumi ayɛ deɛn apuhyi akɔla na asa de akɔba bi foforɔ ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ yie nti ɛwɔ hɔ na ɔmo frɛ sɛ yɛmmra nti sika no aba nti yɛmmɛgye ana me ne me yere nyinaa yɛkɔɛ yɛkɔduru yɛ na ɔwura inside ɔbae a wayi check ade ama me sɛ mengye mehwɛ check na 10,000 okay ana me sɛ okay 10,000 ɛyɛ sika ban ana wode ma me na ɔsɛ ɔmo de ma yɛ sɛ akwala no haw no na haw no baeɛ no because na ɔmo kora nimu baabi a yɛwɔ ɛnti sɛ sɛ na yɛaba no ɛwɔ sɛ ɔmo ntimi nso abɔfra no mu back na ɔmo nhwɛ no a till sɛ ne ho bɛtɔ no ba we no akwala no nadidie ne nanti ne saa yɛbɛ fa saa sika na de aboaboa saa yɛ sɛ yɛ ni hwee yɛde bɛboaboa yɛ ho a yɛ ho bɛhihan yɛ wɔ akwala no nadidie ne bibia mo no ɛno no ba ne hwɛ mu nkasa ase no mami yo Sompa FM asem we say besa tena so biem where is the check now check no way check no moko cash ya ko cash sika no okay ya ko cash sika no it's receipt wo ho ebe me bisa ne mami a bia benya bibia report a referral letters ahodo mo de ma mo nyina no ewo mo ho ebe wo ne mami ho bibia na me de ma ne mami because babia me wo no oho nya 70 no se ase no mayen ewo se ne ye mra nimfo no kasa no mo ban so matimi yi 10,000 can is 100 million e de ama mo dia that means say there was a mistake during that time na no mo theater na wono surgery no and o mantimi anka course no so ankyerem all the same ye bedi akire e wose enya nkrata na nyina nto de bebre wa ha se nom na ya hwem se sika sama abamu dia ye ne ye lawyers nso be kasa na ye tie bia na ye be sa atena so bi why enti fesi ase nom so obi wo enuane ana se bia obi wo mo bia wo number ye se obetimi afra wo abari hwe akira kwan dia ma wo sika sama ana se mo bia my number is 054 27 98 005 005 sisu bi mami my number is 054 27 98 005 okay last one 054 27 98 005 edi abeba ye den Nurindin Abbas okay I will see my uncle lines and so yeah the way see as be sat na same way say subiem e was say ye nhwehwemu di e chene ne lawyer nso kasa ne hwe de be pie mu aba 0260196064 0260196064 and 0260196065 0260196065 0260196064 and 0260196065 0260196064 and 196065 emu bia be free bia no ye beje oso ni oya unya na waka fasase mu ese eya asemu eya asem papa cho phrase 0260 1960-64 ma na wa phrase 0260-1960-65 na yenso yetimi atwa dwumadie no eso ewa hase nom hello mpacho good afternoon oh too bad so sorry we line na kata sabo room 0260 1960-64 and 0260 1960-65 0260 1960-64 0260 1960
1965. Hello, good afternoon. What is happening? It's one at 20 network, you know, anymore. I will say about all the same. Try to push it a bit to me about 026019 6064 0260 1965. Na wonso wadwen trebia wo wono yentimi entwetwe ho enkomo ewo eye Mọ́borọ̀ Asem so enche ye be sorry adwaso na yamakwan ediama for God and country Professor Dela Abochi na wode na pamfo so abetena se na bibia so etimi akoye na yahwe nea ebefri mu aba Nuruddin ena ene oba fi ase no mu a dodowa yene no ebetwetwe enkomofa ne ba wanya 1.5 enkwe anase he ne yibi ha no yenkwa ya sabia na yenkonkotu ase a surgery ni wi akira. Hello, good afternoon. Hello. Oh. Kafra medofo yanya ayibi wa hasenum ti fache yen. Mo fanche yen se monsa enkan yen Chantal nana sapon o maye emojis bi wa hasen ni aje ewodwumedie no ehun Rahim Rankin wase Mọ́borọ̀ Asem eyobi asem o asem o asem papa uwo asem bia Sompa FM bia etete wo asem bia mo fanchen lice no enimu ayenhwe se we betomo a hello mama yenhwe uwo asem bia etete wo se obi aye wade odwene ho a wonti ase obi adi ubone bi wodadwene ho a wotimi sa ade ya wode adi udie asa wa sheda pa na wode sa ade na yew medafo pacha wotimi nka hale momi efa course nsia na yenhwe na yenfa ensi den ye besa atena so bi me nso na gogo nti no bi nso anakwa de bi na basa na omo piepie no mo ba betonto ma ginagina ho man so wo asem bi etete wo obi edi ubone ablabo na bo wa peto apambese achi wa bebi achi ete se enwa na se abebi a wodan so ma ukoyi na on pese obebe nti wo chi wo ebusua bomodi Mọ́borọ̀ Asem no nti ena yaba no uye kunafo sa wo ye oba sa wo ye bema ukunu oyirawu echire nsem a eba ne soso chew de ebusua de wo famu anase bi mpa ne emma ede wo famu nia bia wankasa wodofo bi yonko bi anasa wompana wukunu bi de wafam ne yesebra beka kira afoforo na nye nkura hyenfama wonom esanse achia emuye esabebu nyina de to da bia no bi fisa ablabo no esi apem de ama no wasam ne benya ne ebema ne nkenyan ewa ablabo munti fresese ye production line no eye 0509 43 84 63 0509 43 84 63 0509 438 463 0509 438 463 Mọ́borọ̀ Asem eyobi asem midi de Oheneyere Yeboaa Asiama bronya mame akosua enhroba pa wakame ho ena yede dwumedie ebrewo ono ne main host ena bibi nti wantimi ama metena se ena metena mu ma no sanso na ma kasa menua apam dada nso eboa yen ena afa mi ankasa menua bema Jeremiah Samson ono so ewo hasen mu a wote dwumedie no echi edema yen Mọ́borọ̀ Asem yen sorry adwaso na for God and country dwumedie no ento also with Professor Dela Abochi.